Beth sy'n mynd i digwydd gyda? Mae rhywun y game nhw. Mae'n cael hawdd dim yn iawn. Heddiw ni'n chwarae bach o retro ar y SNES Super Nintendo, Donkey Kong Country. Dim is normal Nintendo, Super Nintendo. Super! Yr uwch Nintendo. Super Nintendo. Okay, so, ti eisiau true player contest? Don. Okay, iawn. Dyma ni. When it stays on? Iawn. Gallwn ni chwarae hwnna. Dwi'n hapus iawn gyda hwnna. Gallai chwarae loser stays on, ond bydd cac i just tag o'n wedyn. Ie, ni ddim eisiau. Ti'n gas. Right. Mae'n rhaid parchu. Yr hen oed. Just joio hwn nawr, achos mae'n game. Beth yw maint y teledu yma? Oh no, come on. Mae'r gemau yma'n chwarae'n gwell ar y gemau ar y rai llai. Os yna mynd fel hyn am 4 inches, Pwy di pwy? Gallwn ni just edit Pwy yw fe. Diddy Kong? Ie, pwy yw Diddy a pwy yw'r... Na. Ti'n moyn Dwi'n ddim yn gweithio fel O, na. iawn. Fi'n credu, achos edrych. Unwaith, fi'n credu dwi'n marw, bydd yn gadael i ti cael gofyn. A nawn ni pasio unwaith mae rhywun yn marw, nawn pasio'r controller dros. So ti allu just stopio gweithio'r buttons nawr os ti eisiau. No, mae'n dosgu. Please, stop it. Okay, fine. Ond mae'r cyddoriaeth ar Donkey Kong Country yn ddechrau. Ydy. Hyfryd. O na, nes i. Ti angen nhw'n ei? Mae Nintendo wastad wedi gweithio ar waith dda. Credu. Banana! Dod o'r tir. Nintendo. Yn Japan. Beth yw'r byd yn hwnna? Mae'n dyn. Milw. Na, mae'n dyn o'r cas newydd. Ie, wy'n cofio. O, atgofion. Ti'n wedi chwarae Donkey Kong? Gyda'r bongos. Fi wedi gweld y fideo. Great. Game go. Mae gen i fi hwnna. Ie. O, Donny. O, Donny fi'n cofio. Nice shot. Diolch. Cwsa. Estrus air. Estrus air. Fi'n hoffi actually. Ie. Dwi'n cofio chwarae hyn ar y Game Boy. Retro release. Ie, dwi'n cofio. Yn Donkey Kong. Gone! Just go and find Well, just Dyna beth sy'n digwydd gyda'r pwysau o chwarae o flaen pobl. Chi just yn... Ie, a ti... Mae rhai pobl yn gallu delio gyda fe. 1,000 o Wilwyr. Cyn y fideo, a then mynd, o ie, dwi'n gwybod gear tricks ar secrets, so... Mae yn wir, actually. Ond o'n i'n gwybod o'n i ddim yn gwybod sut i Ti'n deall y theori? gadael y rai nhw yna i rhywun arall. Mae'n siŵr nawr os mae fe'n pasio i ti, neu ydy e'n just yn cario ymlaen tan fod fi'n marw. O na, mae e'n... O! So beth? So ti'n tro ti nawr. A, dyna fe. Ond os... So falle, beth yn digwydd bydd e'n... Sa'n siŵr. Hey, He's just off the... pa'n y crwyno, mae'n gwneud yn gwell na Far Cry. Mae'n yn wir. Stephen, tro ti nawr. O, be? O na, actually, ddim eto. Tro fi a wedyn tro Stephen. Nes ti marw. Nes ti ddim hyd yn oed trio'n galed iawn hwnna. Sorry. Bless you. Os dim O, ots, mae'n dim byd. bwrw graw. Bless you. Fi jyst yn dod ma i gymdeithasu. So, gallai hyn... Dwi'n hoffi... Fi'n hoffi'r llinell yna. Fi'n mynd defnyddio hwnna yn y dyfodol rhywbryd. Jyst am te.
Wel, os fi o ddim real. So os ti'n fel colli a wedyn dechrau chwarae eto, gallai bod yn y diwedd ti'n chwarae ar y can arall. A bydd Tom yn chwarae ar O, loads o lives. Bwyd! Ydy'r bwyd yn barod? Lan. Ffreio. Dwi ddim yn apus iawn. Owain, beth ti'n neud? Dewch nôl, Owain. Just dweud, sgen i ddim diddordeb mewn gemau fideo. Braidd yn meta. Meta. What's the matter? Oh, right, okay, sorry. Haha! Comedy gwych fan'na. Diolch. Just silence. Canolbwyntio yw e, achos ti'n gwybod ti wir yn hoffi rhywbeth, ti ddim really eisiau marw. Ie, Ti'n gwybod beth? cyngor Mae'n just mor... Mae'n just game mor hyfryd. Beth yw hwnna? Rhyw fath o armadillo? Armadillo. Ti'n cofio'r ysbyseb gyda Harry Enfield? Armadillo. Ie, armadillo. Efe daim ba oedd e? Ie, daimbar. Daimar. Daimbar, armadillo. Ti'n cofio ni? Na pam nhw'n cael fi tad ci. Pryd oedd e? 90au cynnar? Ie, falle. Ie. Wait, just 90au. Dim fel 1990au. Na, fel... Fel 1890au. Right, tro Stephen nawr. Mae'n wastad tros. Stefan? Diolch yn fawr. Jungle hijinks. Oh, beth i'n mynd? Sior. Dark Ghost Trees o blaen. So? Smwth agor am wob. O'n i ddim. Dim bananas. Heddiw. Dim bananas. We have no bananas. Ti'n cofio hynny o rhyfel? Bananas. We have no bananas today. Beth? What? Mae'n can. Wy'n di... Yn ystod y rhyfel, oedd yna can. We have no bananas today. Oedd hwnna'n pointless. Wel, ysdi hwnna. No, dwi'n gwybod popeth. Oh, shit. Well, I mean, o diar. Golygydd! Funky. Funky monkey. Funky monkey. It's really regular, isn't it, mewn Cymraeg? Mae hyn yn fel, t'mod, channel dros yn y goes, so. Sy'n bounsio. Ti'n wad na fi. Ti angen yr un mawr i Be mae hwnna'n gweud? Hyginus. hijinks. Oh, right. Hyginos. Tang inspectors. Genius. Hyginus. Pseudo. Sbeinig. Hyginus. Gofyn i dy rhaid. Mae hi'n gwybod. Ie, yw genius. Hijinks yw e. Oh, right. Dwi ddim yn glirio. Sgilio. So wedi cael fel sneeze and fit. Oh, right. Oedden ti'n gweiddi yn y corner. O'n i'n meddwl. O'n i'n meddwl. Gweiddi am. A ti'n cael season fit a rydyn nhw fel, Stopio'r fideo. Ie, o'n i ddim yn gwybod beth oedd yn bod fan. Fi mor a saws o arddull Hong Kong. Ti'n cael fel sneeze Ie. fit fel... Gosh, ie. Ie, mae jyst yn... Cantonese style. O, ni ddim gyda hynna. Hong Kong style. Hong Kong style. Hong Kong Same style. thing. Oh, na. Gangnam Style. Sorry. Rwy'n beth i credu beth sy'n dweud Hong Kong. Thing yw, mae fe'n cael ei adnabod fel y ddau, felly... O'n i ddim yn gwybod os oedd y fenyw yn gwybod na. Y fenyw Chania. Just ac os hi'n fenyw, ddim yn meddwl bod hi'n tub Morgan. Fi ddim wedi dweud hwnna. O, bydd yn ofalus. O, falus. O, falus. Gwenyn. Orwen. Pigwn. Cacanen. Neith The bees. Not the bees. Not the bees! Am actor yn Nicolas Come. Cage. Nicolas Cage. Be fi eisiau Un o'r neud? copulers, ydw?
newid hwn. Dyna A pam redig hwn mewn. enwog. O, ie. Mae'n methu actio. Na. Mae'n peth yn ei... Francis Ford Coppola. Ydy e? Everything. Dyna'r unig reswm yn enwog. Nicholas Cage! The bees! Not the bees! We don't play that. Ugh. Stinks. Ond, Bwnsio ar yn abredd. Not the snakes! mae fersiwn Edward Woodward o The Wicker Man yn dda. Ydi. The bees! Mae'r boed yma. Tro... Edrych, mae'n edrych fel... Ydi, mae'n edrych fel... Genius. Genius. Os ti'n mynd i bod bas yn fel... Cael go. It's pas am hyn. Page of... Right, beth yw bot yma? Paid tynnu hwnna. So, Ie, byddai'n valid. Mae Super Nintendo fel... Yr SNES. Na, okay. Just oherwydd mae cael ei gael sy'n meddwl mae gallu hedfa. Beth sydd yn In industry. ystafell Donkey Kong? Ewch nôl mewn i ystafell Donkey Kong. Ha! How do this? No. Gwasgu No. O, mewn Cael hwy. tissue. Ha! Ah! Ie. Hang on, how do I... Cael bardi. Ei! Ah, there we go. O'n i'n meddwl oedd yn ei marw yn ei lle. Ie. Dyna beth bydd o'n i fi, ti'n Oop. Oh, Amateur. Cool. yeah. Thw afanc neu. So Jim... Hoi! Banzai! Ei! Get my whip. Da iawn. Anything there? No. Na. Kong. How do I... Just mynd trwy. Ah, there Sewch we go. trwy'r... Ti gallu mynd â fe gyda rhino trwy fanna, di sy'n nes. Beth ti'n bwrw dy ben nawr as well? Ah. Donk. Ti'n neud e? O'n edrych fel Genius yn dwe. Na, hijinks. Fel o'n i'n disgwyl... Hygienius. O'n i'n disgwyl ci. Of ti'n disgwyl Hygienius? O'n i'n... Ond nid Hygienius? O, just gwrando ar soundtrack. O, ie, mae hyn yn neis yna. O, un o fy ffefrynnau o'r 90au oedd Echo the Dolphin. Gallu O, fod chwarae e'n diwedd hwnna glor. Hyfedd, ie. Mae rhyw estro. Ar ôl lawr. Ond mae hwnna, Echo di seilio ar waith rhyw wyddonydd o'r 70au oedd yn credu bod yn gallu siarad i dolffiniaid. Pwy o ddifri. O, ti'n gallu siarad i doffiniad, falle bydd ddim yn ddeall. Ti'n cofio Sequest DSV? Na. Sequest DSV. Pwy sy'n cofio Chwilio amdani. Fideo nesa Sequest. Pwy sy'n cofio chwarae game hyn? Be, Ryan Seacrest? Boff. O, beth ti'n gwneud? Nes dim angen e? Am gleddydd bysgodyn. What? Co. Cael. Mae y game am actually, o'n nhw wedi gwythio'r fel ffiniau beth o'n nhw'n gallu gwneud gyda'r graphics ar y console yma. Yeah. So, Mae'n oherwydd oedd yn cael fel 3D models, yeah. ond oedd e actually ddim. Gwy bod yn cyfrwng. No, Oedd e just yn sprites yn fel shady. no, oedd y game hon yn enfawr ar y Oedd, pryd. ie. Cofio. Cofio mynd i'r siop fideo gyda fyny yn pigo lan.
gimmicks neu ceiniog. Oh, ie. Right, fel ti'n mynd i'r pictures am ugain ceiniog. Oedd y dyn yn y Na, they just yn mynd trwy'r fire escape o. Penny sweet and penny. When wyt ti'n mynd mewn i'r Anderson shelter. Ti'n o'r blitz. Go on te, Owain. Right, beth fi'n gwneud? Gwasga Ie, button fel y go Dwi'n forward meddwl ti. button, dim A yn y reswm. A newid pobl. Button neidio a X yn roll. Neidio. Y, sorry. No, pwy sy'n neud Oh, no. Down Heddiw. Fi'n gwneud da. I gymharu. Oh. Nôl i... Ydy hwnna tro Pwy oedd yn gysau ti, fe? Basically. Ie, ie, wedyn. Wait, hwnna'n hwyl. Na, na mae Tom yn chwarae dau nhw. O hwnna. Un mynd i'n llaw. Waw, fi'n wych! Am dacteg! O, hwnna sy'n check dan. Blynyddoedd o marfer. Blynyddoedd o ddim yn cael ffrindiau. Am losg. Fi ddim yn hoffi Ti hwnna. gweld fi'n chwarae Far Cry, dwi'n mynd i'n cwrdd. O'n i o, Mae hwnna'n gas. Odi. Byddai'n dweud off YouTube I tynnu'r fideo yma am fwli. Na, maen nhw'n hoffi bod ni ar YouTube. Wel, yn anffodus, dyn nhw ddim yn ariannu fideos Cymraeg. So Ie. pobl lawr yn y sylwadau. Ie, so os ti eisiau siarad neu nabod rhywun o Google, newch Ti'n rhywbeth. gwybod os ti'n cael ewythr sy'n gweithio ar Google? Ie. Ie. Neu Apple neu rhywun gyda clout. Bydd hwnna'n gred. Mae hwn yn rhoi... Mae hwnna? Whoa. Am densiwn. Mae'r mechanics ar hwn yn wych. Penny Gump. Anhygoel. Sgiliau fwncio. Fi'n mynd fel yna nawr. Oh. Anna lawr. Lan a lawr. Oce, canolbwyntio. A monkey. Monkey. What ti, Morgan? Ti'n eitha da ar y gêm hwn. Ti'n byw mewn Donkey Kong Country. Ti'n cael passport. Ie. Fy mhent yn dod. Ie. Ble mae'r G? Ble mae'r G? Na I ffeindio fe. Dyna'r G. Dyna'r gael. Un o'r i gael. Tro'r erci. Wych. O, Be? Hewydd ma'n bwrw glaw, ti'n methu gweld. Gweld, yn union. Ein an. Mae fod gyrru, ie. Ond rhaid ni neidio lan. Ni ddim cwydyn. Dyma yw boss y Naughty. lefel y byd yma. Afanc! Enfawr! Un yma'n eitha hawdd, actually. Neidio ar ei ben, yna? Ie, just simple. Yr afanc. Mytholeg oes. O, sam yr afanc. Ie, bananas. Just dyna beth mae monkioed yn hoffi. Ie. Bananas. A wynebau. Helo. Okay, so nawn ni stopio fyna, dyna oedd y byd cyntaf, a wedyn nawn ni ddechrau nôl ran 2 o Donkey Kong.